Фи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ! Дыубла махуэщӏэм тету гъащӏэ ӏуэхугъуэ, щӏэныгъэм и купсэ, ӏэнатӏэ мытыншхэм я гугъу тщӏынущи, ди гуапэщ фи телевизорхэр адыгэбзэкӏэ нэтынхэм зэрытевгъэувар. Щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэу, тхыдэдж лъэщу Къэрэшей-Шэрджэсым иӏэхэм ящыщщ Дэбагъуэ Исхьэкъ. Исхьэкъ псэужамэ, шыщхьэӏум и ныбжьыр ирикъунут илъэс 102-рэ. Ар дунейм тетыху пылъащ ди щӏыналъэм и тхыдэр джыным, къигъэнащ лэжьыгъэ бжыгъэншэхэмрэ къэхутэныгъэ зэмылӏэужьыгъуэхэмрэ. Ди щӏыналъэм и тхыдэр джыным хэлъхьэныгъэ ин хуэзыщӏахэм ящыщщ Къэрэшей-Шэрджэс щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым илъэс куэдкӏэ щылэжьа къэхутакӏуэ ӏэкӏуэлъакӏуэ Дэбагъуэ Исхьэкъ и къалэмыпэм къыпыкӏащ щӏэныгъэ лэжьыгъэ купщӏафӏэхэр. Щалъхуа хэкум и къекӏуэкӏыкӏам дихьэхыу къэхъуа щӏалэр ерыщу иужь итащ къэралым, Октябрь революцэм, граждан зауэм, комсомолым, партым, хэгъуэгум щыпсэухэм я тхыбзэм, апхуэдэуи хэхауэ адыгэхэм я тхыдэр джыным. Исхьэкъ иригъэкӏуэкӏащ а унэтӏыныгъэм епха къэхутэныгъэ хьэлэмэтхэр. Абыхэм къыщыгъэлъэгъуат лъэпкъхэм я тхыдэм хэлъа социально-экономикэ, политикэ ӏуэхугъуэхэм ящыщ куэд. Абы къыдигъэкӏащ Очерки истории областной комсомольской организации Карачаево-Черкесии монографиер. А лъэхъэнэм щыӏа ӏуэхугъуэхэм ящыщ куэдым и щхьэ течауэ, шэщӏауэ щытепсэлъыхьащ и тхылъым деж щӏэныгъэлӏыр. Дэбагъуэм и лэжьыгъэр щӏэдзапӏэ яхуэхъуащ а унэтӏыныгъэмкӏэ иужькӏэ дунейм къытехьа къэхутэныгъэхэм. Щӏэныгъэлӏыр институтым щылэжьа зэманыр гъэнщӏауэ щытащ зэфӏиха ӏуэхугъуэ купщӏафӏэ куэдкӏэ. И лэжьыгъэхэм щыгъуазэхэм хуабжьу ягъэщӏагъуэу щытащ къызэщӏикъуэ лъэхъэнэм хуиӏэ зэхэщӏыкӏымрэ иджым зэрыбгъэдыхьэ гъунапкъэншэ зэфӏэкӏымрэ. Езым къиухар филологический факультетт, ауэ тхыдэр апхуэдизымкӏэ фӏыуэ илъэгъуати, диссертацэр абыкӏэ итха. Сыт щыгъуи дежьэт, Исхьэкъ нэхъапэ къэдгъэпсалъэт, итӏанэ дэ иужькӏэ абы иужькӏэ и гугъу дыщӏт. Статья куэд итха Исхьэкъ. Зы статья къигъэзэжакъым, зы статья кӏуэцӏрымыкӏауэ иӏакъым, апхуэдэу пылът, апхуэдэу кууэ. А игъэхьэзыра архив тхылъхэмрэ Куэд еджэт езыри, куэд еджэт. Зэуэ монографиешхуэ итха. Монографиер комсомолым теухуауэ. Комсомолыр мыбдежым де щыувам, куу дыдэу кууэ ита, къита зауэм теуха, теухуауэ щыӏа. Иджырэ къэскӏэ мыст, ну, кӏалэгъуалэхэм, комсомолым елэжьхэм Исхьэкъ и тхылъым къамыгъэсэбэпу елажьэкъым. Щӏэныгъэлӏ ӏэзэ Дэбагъуэ Исхьэкъ бгъэдэлъ зэфӏэкӏыр къэгъэлъэгъуа щыхъуащ и ӏэдакъэм къыщӏэкӏа и сыт хуэдэ тхыгъэми. Абы и дэтхэнэ лэжьыгъэри мыхьэнэшхуэ зиӏэщ ди республикэм щыпсэу лъэпкъхэм къакӏуа тхыдэ гъуэгуанэр нэсу джынымкӏэ. Къыдэлэжьахэм ягу къызэрагъэкӏыжымкӏи, и лэжьыгъэм хуэдэт и дуней тетыкӏэри, цӏыхугъэу бгъэдэлъари. Зэуэ коллективым къызэрытхыхьэм хуэдэу, зэрыцӏыхуфӏыр, зэрыцӏыху гуапэр зэуэ къыдгурыӏуа. Къыщыкӏэдзауэ абы къыщыкӏуам къыщыкӏэдзауэ ӏукӏыжыхукӏэ, къызэрызэджэтэр сэракъым, а бзылъхугъэу лажьэу хъуам Уэскӏэ яджэт тхьэмыщкӏэ. Ар зыуэ цӏыху щабэти, ар зыуэ цӏыху щыпкъэти, и гур апхуэдизымкӏэ къабзэти, хэт сыт жиӏэми и фӏэщ хъут. Исхьэкъ дунейм щытетам и лъэужьыр дахэ дыдэт. Дунейм ехыжами, и лъэужьыр дахэу къигъэна, цӏыхухэм и гугъу ящӏмэ, Исхьэкъ щхьэкӏэ зэрыцӏыхуфӏу щытар, зэрыцӏыху щабэт, зэрыцӏыху щыпкъэр ара зэрыжаӏэр. Щэн ӏэдэб дахэ, цӏыхугъэ, адыгагъэ, нэмыс зыхэлъ лӏы зэпӏэзэрыт Дэбагъуэ Исхьэкъ зыщалъхуа къуажэм хуиӏэ фӏылъагъуныгъэр яӏуэтэж. Зыгъэпсэхугъуэ махуэхэр сыт щыгъуи абдеж щигъакӏуэт. Щӏыпӏэхэр къызэхикӏухьт, къызэхиплъыхьт. Иужькӏэ и къалэмыпэм къыщӏэкӏыну лэжьыгъэхэм къару къахуигъуэтыным ар и сэбэп хуэдэу. Дэтхэнэ плӏанэпэри и псэм ехуэбылӏэт. Фӏылъагъуныгъэмрэ щӏэныгъэмрэ къапэкӏуа тхыгъэ триухуауэ щытащ Жьакуэм. Абы щӏапӏыкӏащ жылэдэсхэр. Икӏи щӏэблэри къызэрымыкӏуэу ирогушхуэ апхуэдэ хьилмышхуэ зыхэлъ цӏыхур езым я къуажэм къызэрыдэкӏар. Апхуэдэ къабзэщ и ӏыхьлы пэгъунэгъухэри. Исхьэкъ си адэ къуэшукъым сэ зэрысцӏыхуу щытар. Си къуэшу дэ ди унагъуэм щыщу ара, зэрыдбжу щытар ара. Апхуэдэу къытхэту, апхуэдэу къытхэсу арат зэрыщытари. Лъэпкъым дежкӏэ къапщтэмэ, Исхьэкъ и псалъэхэр къытхуэнауэ, а угъурлы ӏей, а дыщэ, апхуэдэ псалъэ, апхуэдэ дахэ фӏэкӏа къыджиӏэу щытакъым. Хъыбар къэнахэм-тӏэ апхуэдэу, мис мыхуэдэу и напсэ псалъэм папщӏэ и къуэшым. Фэтэр къратауэ ар ягъэхьэзыру сыту зэныбжьэгъухэр зэгъусэу Арчал Хьэстэлы я гъусэу лажьэхэти, мо Исхьэкъым къыбгъэдэт, ари сыт щыгъуи зигъазэурэ еупщӏт. Уэ угъурлы ӏей, уи цӏэр сыт сщогъупщэж жиӏэурэ. Ар щыгъупщэжу аратэкъым, ауэ апхуэдэу жиӏэурэ щӏалэм апхуэдизкӏэ игъэгузэват, тӏэкӏу мыст ищӏати-щэ. Псым дыхьауэ моуэ загъэпскӏыу здэщытым, Исхьэкъыр адэкӏэ псым щыӏукӏым щыгъуэ, тӏэкӏу псым зыхидзауэ щыӏусыкӏым щыгъуэ, мо щӏалэр щӏэупщӏа, Мухьэмэд еупщӏа, Уэ, Мухьэмэд, мы уи къуэшыр тӏэкӏу щыгъупщэхыу ара, ауэ зыгуэру щыту ара, жери. Сабийхэм псоми щабэу къытхущытт. Уэскӏэ къызэджэт сэ. Махуэ къэс сигу къокӏ. Нэхъ гъэщӏэгъуэну иджыпсту къэсцӏыхужар первое апрелым тӏэ. Еуэ къэс, пщэдджыжь къэс си ныбжьэгъу хъыджэбз цӏыкӏур си деж къыщӏыхьэти, дызэгъусэу школым дыкӏуэт. Иджы первое апрелым, значит, уи ныбжьэгъур къоджэ, жиӏа. Иджыри къэс зыбгъэхьэзыракъым, хъыджэбз цӏыкӏур мыбы нэгъунэ къыдэбгъэкӏуея, жиӏа. А жыхуэпӏэр сыщӏэкӏамэ щыӏакъым хъыджэбз цӏыкӏур. Апхуэдэу гушыӏэурэ разыгрывать дищӏт, ара. Ди адэм сыт щыгъуи партым хэта и парт билетри, мыткӏэ партийная учетная карточкэри, псори ахэр секретарь партийной организациеу щыта. Партым дэн дей илъагъут зыгуэрэ мыхъумыщӏэу-щэ къэралым щекӏуэкӏыу къилъытэмэ икӏи жиӏэт, мыр мыпхуэдэу щытамэ нэхъыфӏ хъунэт жэуэ-щэ. Апхуэдэу мыхьэнэшхуэ иӏа совет властым адыгэхэм ятеухуауэ куэд къыщӏигъэщыжа адыгэ лӏыгъэ зыхэлъауэ еджагъэшхуэу революцэ нэужьым Лӏуней Абдулыхь жыпӏэми куэдым ятетхыхьыжа иужькӏэ. Лъэпкъ зэщымыщхэм Булатуков жыпӏэми, мыткӏэ Санглибаев, Курджиев, Камбиев, Алиев ӏэджэми ятетхыхьыжа, къыщӏигъэщыжа архивхэм Краснодар щылэжьа, Москва щылэжьа, Ростов на Дону щылэжьа. Еджагъэшхуэ, щӏэныгъэрылажьэ, тхыдэдж Дэбагъуэ Исхьэкъ и лэжьыгъэхэр къагъэсэбэпыху цӏыхубэм и гум илъынущ. Цӏыхугъэу хэлъари, акъылу бгъэдэлъарикӏ зэикӏ ящыгъупщэнукъым. Цӏыхум сыт хуэдэ лъагъуэ къыхимыхми, гъуазэ хъур щӏэныгъэ бгъэдэлъыращ, и къэухьым зэрызригъэужьыращ. Щӏэныгъэр гъуазэщ сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ укъытемыувыӏэми, сыт хуэдэ гъуэгу утемыхьами. Ар зыхущыӏэр цӏыхубэращ икӏи и пщӏэр къэӏэтыным, цӏыхубэм ялъэгъэӏэсыным хуэунэтӏа лэжьыгъэри щӏэгъэхуэбжьэн хуейуэ къапэщылъщ щӏэныгъэм епха ӏуэхущӏапӏэхэмрэ абы и лэжьакӏуэхэмрэ. Черкесск дэт Ищхъэрэ Кавказ къэрал академием и ӏэщӏагъэ колледжым и егъэджакӏуэ Мамхэгъ Давлет апхуэдэ пщэрылъщ илъэс бжыгъэ хъуауэ игъэзащӏэр. Ноби къедгъэблэгъащ ныбжьыщӏэхэм я къэкӏуэным хэлъхьэныгъэ зэрыхуищӏымрэ и щӏэныгъэм зэпымычу зэрыхигъахъуэмрэ къытхуиӏуэтэну. Давлет, уи пщэдджыжь фӏыуэ къеблагъэ. Нэхъ пэжу. Иджы мис мы щӏэблэм щӏэныгъэ янэпхьэсыным ипэ шэч хэмылъу уэ щӏэныгъэ куу зэбгъэгъуэта. Абы дауэ ухуиша, дауэ, сыт уи гъуазэ хъуар? Япэ дыдэу колледжым сыщӏыхьауэ щыта школ къэзуха нэужь, программист инженеру седжэри. Мы иджы уздэлажьэм? А, иджы сыздэлажьэ дыдэм де ардыдэ колледжыр къэзухауэ щыта. Ар къэзухри, абы нэужь ардыдэ академием де сыщӏыхьэжри бакалаврым де программная инженерия жэуэ направление къэзухауэ щыта. И ар къыщызухам ди академием де щылажьэхэм сэ сыкърагъэблэгъа колледжым декӏэ езгъэджэну стыну. Къакӏуи, еплъи, уигу ирихьмэ, укъэнэнщи, акӏи уелэжьынщ, жари. Сэри сыкъегупсысытри, сэ седжэху сытыхукӏэрэ, абы сэ си гъусэу еджахэм зыгуэрэ къагурымыӏуэмэ, яжесӏэт зэращӏын хуейхэр, зыгуэрэкӏэ садэӏэпыкъут, сигу ирихьт ар. И сыкъегупсыса, мобы сыкӏуэу сылажьэу сабийхэри апхуэдэу зыгуэрэ езгъасэмэ, сыт хъунур жысӏэри лэжьэн щӏэздза. И мис илъэс еханэ хъуауэ абдежым декӏэ сыщыӏэщ. Уи мурадакъэ, Давлет, уэ а ӏэщӏагъэр щызэбгъэгъуэтым программисту улэжьэну уи мурадакъэ? Егъэджакӏуэр дауикӏ уигу имылъагъэн апхуэдэу ущыхуэкӏуакӏэ. Иджы уегупсысыжмэ, ухущӏегъуэжкъэ программисту улэжьэнрэ абы хуебгъэджэнрэ сыт зэщхьэщыкӏыныгъэу иӏэр? Иджыпсту къапщтэмэ, икӏи программисту солажьэ, икӏи изогъаджэ. Сыту жыпӏэмэ, сабийхэр зыгуэрэ ебгъэсэн щхьэкӏэ, уэ зыгуэрэ хэпщӏыкӏын хуей. Уэ зыгуэрэ хэпщӏыкӏын щхьэкӏэ программистыр ар ну, апхуэдэ профессиещи, илъэс къэскӏэ щӏэуэ зыгуэрэ мэхъу, зыгуэрэхэр къожьэ. И абы уемылэжьмэ, уэ хэпцӏыхунукъым. Илъэс бжыгъэкӏэ узэбэкӏауэ зэбгъэцӏыхуаӏэмэ. Иджысту сабийхэм еттмэ, абы сэбэп яхуэхъунукъым. Лэжьэн щӏадзэ сытмэ, уже куэд щӏэуэ къежьа сыта, ахэм пари хамыцӏыхукӏмэ лэжьэфынукъым. Абы щхьэкӏэ уэри улэжьэн хуей, уэри щӏэ къэпцӏыхун хуей, пэмыщӏхэр зыгуэрэ ебгъэсэн щхьэкӏэ. Ебгъаджэу щытмэ, ар уи гъащӏэм и кӏыхьагъкӏэ щӏэуэ зыгуэрэ къэпцӏыхуу, уэ уи щхьэм уелэжьыжу кӏэрысын хуейщ. Аращ сӏэщтыр. Иджы а программированиер ди щӏалэгъуалэм хуабжьу къэетауэ яхэт ӏэщӏагъэщ. Икӏи куэдыр хацӏыхукӏ интернетми кърах, езыхэми компьютерым фӏыуэ хацӏыхукӏ хуэдэ. Абдей ямыгъуэту сыт фэ явгъэцӏыхуфыр колледжым дей? Пэж жыпӏэмэ, интернетым декӏэ куэд йоджэхэщ. Куэд йоджэхэ, зыгуэрэхэми абыи зэхащӏыкӏыурэ зрагъасэри мэлажьэхэ, щӏыпӏэ декӏэ щӏэмыхъуу. Ауэ абыкӏэ щебгъасэкӏэ зыми къыбдэӏэпыкъуфынукъым. Зыгуэр къыбгурымыӏуа уэ зэхэпхыжын хуейхэр сытхэщ. Дэ ди дей къакӏуэу еджэ сытхэмэ, зэкӏэлъыпытурэ зэбгъэцӏыхун хуейхэр идогъэлъагъу. Мис мыбы щыщӏэбдзэн хуей, итӏанэ мис мыра, мыпхуэдэу, мыпхуэдэу, мыпхуэдэу жытӏэурэ, хуэм цӏыкӏуурэ нэхъи нэхъыбэ хэдгъыхьурэ я ӏэщӏагъэм теухуауэ нэхъыбэ зэрацӏыхуным хуэдэу дыпылъщ. Интернеткӏэ зрагъасэмэ, абы мыдэм тӏэкӏу хэхьэну, мыдкӏэ тӏэкӏу хэхьэнухэщ. И икӏэ-икӏэжым нэхъыбапӏэм пари зэрамыгъэцӏыхуауэ абы къыхокӏыжи ди декӏэ къокӏуэжхэ зэрыхъумкӏэ. Абы щхьэкӏэ ущӏыхьу, дахэ цӏыкӏуу уеджэу, нэхъыжь гуэрэ къыпщхьэщыту дахэ цӏыкӏуу уригъасэу, и икӏэ-икӏэжми дипломри къыдэпхыжа сытауэ улажьэмэ, ӏэджэкӏи нэхъыфӏщ. Куэд къекӏуалӏэрэ, нэхъ мащӏэ хъурэ программированием къыщӏыхьэхэр, хьэмэрэ нэхъыбэ хъурэ, дауэ ухэплъа? Илъэс къэскӏэ группэхэр нэхъри нэхъыбэ мэхъухэщ. Мис мы илъэс кӏуам группу, группих къыщӏыхьащ. 150 человек. Апхуэдиз нэрыбгэ къыщӏыхьа сыта, мы гъэм нэхъыбэ къыщӏыхьэнкӏэ тщогугъ. Дауэ ухэплъэрэ, Давлет, абыхэм я щӏэныгъэр къыщыщӏыхьа къудейм и дей хэгъуазэу щыт, мыр мыбы и ӏэщӏагъэтэкъым, щхьэ къэкӏуа жэуэ уахэплъэкъэ, е псоми къаубыдыфу щыт? Къыщыщӏыхьа къудейм дей хьэуэ, псоми къаубыду жысӏэнкъым. Зыгуэрэхэр ну, уже хуейуэ программисту еджэну хуейуэ къыщӏохьэхэщ, уже школым щӏэсыхукӏэрэ абы егупсысагъэхэу. Зыгуэрэхэм бюджетнэ место щыӏэщ, жари, апхуэди хэтхэщ къыщӏыхьэ сытху. Дахэ цӏыкӏуу ахъшэ ямыту еджэну сытыну, жари. Ауэ абы еджэхукӏэрэ, ну, дэ ди пщэ илъыр ара, сабийхэр едгъэсэну, даже абы хамыщӏыкӏӏэми, хуэм цӏыкӏуурэ къацӏыху-къацӏыхурэ къыщыщӏэкӏыжым де уже программист хъуауэрэ щӏыдогъэкӏыжхэщ. Зыгуэрэхэм, ну, ягу иримыхьи къыщӏэкӏхэщ а направлениер и пэмыщӏ щӏыпӏэкӏэ переводиться щӏащӏи къыхокӏхэ. Апхуэдэ гуэрэхэри щыӏэщ-тӏэ. Ауэ дэ нэхъыбэ дыдэу ди дей программистхэра поступать защӏыр, нэхъыбэ дыдэу къыщӏэдгъэкӏри лэжьапӏэ зыгъуэтхэри мис ахэращ. Зэрыколледжу къапщтэмэ, жыхуэпӏэр. Зэрыколледжу къапщтэмэ, нэхъ ин дыдэу направление дэдейра программистхэр. Нтӏэ, фэ къыщӏэвгъэкӏа программистхэр дэнэ лъэныкъуи щылэжьэфыну лъэкӏыныгъэ ягъуэтрэ? Ар жыхуэсӏэр медицинэ ӏуэхущӏапӏэхэм, псалъэм папщӏэ, мис мы телерадиокомпанием хуэдэм, нэгъуэщӏхэм, псом и деж щылэжьэфыну апхуэдэ лъабжьэ иӏэ? Программист иджысту апхуэдэ специальность сытщи, дэнкӏэ умыкӏуами, лэжьапӏэ бгъуэтынущ. Дауэ зэрыжаӏэм хуэдэу, щӏыпӏи укӏуэми компьютер щӏэт жыхуаӏэм хуэдэщ. Ухуеймэ, медицинэ епхауэ, ухуеймэ, мис телевидение епхауэ, ухуеймэ, даже юридическэ конторэ гуэрэ укӏуэми, абдежым де я программистхэм хуейщ. Иджысту информационные технологии жари псом декӏэ ара къекӏуэкӏри, илъэс къэскӏэ нэхъи нэхъыбэ мэхъури, нэхъи нэхъыбэ специалисти абы хуеинухэщ. Абы щхьэкӏэ идогъаджэхэри абы хуэдэу къыщӏыдогъэкӏхэщ. Кадровый резерв жыхуиӏэ проект хьэлэмэтыр бгъэхьэзырри, ар хуабжьу цӏэрыӏуи хъуауэ апхуэдэу щыт. А проектыр сыт нэхъ зытеухуауэ щытар, дауэ уелэжьа абы? Проектыр зытеухуат ар маркетплейс, маркетплейс ар иджысту хуабжьу къокӏуэкӏхэ, Озон, Яндекс.Маркет, Вайлдберриз. Мис апхуэдэ къабзэу, ауэ Дэ ди Къэрэшей-Шэрджэсым теухуауэ дыщӏыну дыпылъщ. Иджысту мис уже илъэс етӏуанэ хъуауэ долэжь, уже мы илъэсым и кӏэм уже дыутӏыпщыну ди гугъэщ. Абы сыт къикӏыр? Ди республикэм декӏэ куэдым зыгуэрэхэр ящӏ, е вязальнэ цехрами, зыгуэрэ производствэ езым иӏэщ, ауэ зэращэн сытыныр тэрэзу яцӏыхукъым. Дэ мис апхуэдэ площадкэ догъэхьэзырри. Абы КЧР-м де производительхэм я продукцие иралъхьэу, Урысей Федерацэу декӏэ абдежым де ящэфу дгъэпсынущ. Апхуэдэщ ди ӏуэхур зытетыр. ӏуэхугъуэ хьэлэмэтщ. Нтӏэ, иджы мис куэд дыдэ щӏакъым. Хуабжьу дыщыгуфӏыкӏа зы ӏуэхугъуэ, Мастер года жыхуиӏэ лэжьыгъэшхуэм и деж нэрыбгэ пщыкӏущ, сымыгъуащэмэ пэжкъэ, нэрыбгэ пщыкӏущ здыхэтам егъэджакӏуэу абы япэ увыпӏэр къэплъэщащ. Уеблэмэ, иджы куэд мыщӏу Тюмени а ӏуэхугъуэм щхьэкӏэ Урысей финалым укӏуэну зыбогъэхьэзыр. Сыт хуэдэ лэжьыгъэ абдей утыкум къипхьар, сыт узытелэжьар, сыт ахуэдэу уакъыщӏыхэщар адрейхэм? Сыту жыпӏэмэ, мы региональный этапым декӏэ щхьэж урок едгъэкӏуэкӏын хуея. Урок едгъэкӏуэкӏыр дэ дыздэлажьэм деракъым, пэмыщӏ колледж, пэмыщӏ лицей сытхэм декӏэ къыхахыурэ, дэ дымыцӏыхуу абы дагъакӏуэу группэ дызэдэмылэжьа стахэм абы урок яхуедгъэкӏуэкӏын хуея. Ар едгъэкӏуэкӏ сыту зыгуэрэ едгъэсэн хуейхэщ. И абы теухуауэ сэ сыкъыщрагъэблэгъам ар технологический колледжым декӏэ езгъэкӏуэкӏа стати, компьютерная игра зэращӏыным езгъэсахэ. Сабийхэр третий курс къагъакӏуэ сытхэри, дахэ цӏыкӏуу едгъэлъагъури, едгъэкӏуэкӏа нэужь, жюри щыса стахэм псоикӏи ягу ирихьа, хэгъуэщэжа. Жюри щысахэм ягу ирихьри, И итӏанэ уже дежьу кӏэрыса, абы кърикӏуэну сытыным, пэмыщӏхэми апхуэдэ къабзэу урокхэр ирагъэкӏуэкӏауэ сыту зэфӏэкӏыхукӏэрэ. Абы нэужь зы мазэ гуэрэ текӏауэ къысхуащӏа. Мыпхуэдэу, мыпхуэдэу, уэ япэ дыдэ место къэпхьа стащи, Алыхьым жиӏэмэ, Тюменкӏэ фыдгъэкӏуэнущ, жари. И мис иджы дожьэ. Сентябрым и кӏэм декӏэ а конкурсыр екӏуэкӏыхукӏэрэ зыхудогъэхьэзырхэщ. А Тюмень узэрыкӏуэныр а зэпхауэ щытар иджы Пятигорск и деж мафӏэ зэӏэпых уздэщыӏар? Абы теухуауэ илъэс къэскӏэ мастер годэм теухуауэ и ныпыр регион къэскӏэ кърагъэкӏуэкӏхэщ. И мы махуэхэм узэӏэбэкӏыжмэ, Пятигорск декӏэ къэкӏуахэт окружной этапым Ставропольский крайм КЧР-м къритын хуейуэ, абы дыкърагъэблагъэри абыкӏэ дыщыӏат. Нтӏэ, сыт абдей плъэгъуауэ гъэщӏэгъуэну дызыхэбгъэдэӏуэжыфынур? Гъэщӏэгъуэну мероприятие иуха нэужь, абыкӏэ дыкърагъэблагъэри экспертхэр къыдэпсэлъа, сыта зыгуэрхэр гъэщӏэгъуэнхэр къыджаӏа Ставропольский крайм де я образовательнэ системэм теухуауэ зэрыщытхэр къыджаӏэри, зэрылажьэ сытхэр, я площадкэ сабийхэр зрагъаджэхэр дагъэлъагъуу ахэр къекӏуэкӏахэщ. Абдежым де направление куэдцӏапӏэ яӏэщи, гъэщӏэгъуэнуи куэд дагъэлъэгъуа. Сытрамэ жыпӏэмэ, площадкэ зэщымыщхэр зэрыжысӏам хуэдэу яӏэхэщ. Зыгуэрхэм декӏэ официантхэр ягъэхьэзырщ. Абы теухуауэ ресторан цӏыкӏу хуэдэу колледжым хэтщи, абдежым ягъэлажьэхэ. Зыгуэрхэр гостиничный сервисым ирагъаджэри, апхуэдэ къабзэу я колледжым де общежитием отдельнэ частыр гостиницэ хуэдэу щӏауэ щытщи, апхуэдэу сабийхэр дахэ цӏыкӏуу зэрылэжьэным хуэдэу къаухмэ, абы хурагъасэу кӏэрысхэщ. И апхуэдэ къабзэу направление къэскӏэ площадкэ цӏыкӏу-цӏыкӏу зэлэжьэнхэр яӏэу сабийхэр апхуэдэу щытхэщ. Тюмень де бгъэлъэгъуэну ӏуэхугъуэр сыт, сыт дауэ зыхуэбгъэхьэзырыр абы? Ухуэхьэзыру плъытэрэ нобэкӏэ? Ну, иджыри зыдогъэхьэзыр, абы иджыри мазэ гуэрэ диӏэщи, нэхъи нэхъыбэ зыхуэбгъэхьэзырмэ, нэхъи нэхъыфӏу абдежым де ухэтыфынущ. Тюмень декӏэ конкурсым этапищ иӏэнущ абы иджыри. Зым декӏэ образовательный кейс гуэрхэр къэтщӏын хуейщ. Сабийхэм теухуауэ, мис мыпхуэдэу ящӏамэ, мыр дауэ фэ зэрыфщӏын хуейр, абы фызэрепсэлъэн сыным теухуауэ зыгуэрхэр къыдатынущи, ахэр къэтщӏын хуейхэщ, зэхэцӏыкӏуу гуп зэрыгъэхъуу. Абы нэужь мыбдежым де зэредгъэкӏуэкӏам хуэдэ къабзэу открытый урок едгъэкӏуэкӏын хуей. И аитӏум де нэхъыфӏу блэкӏахэм нэрыбгэ нэрыбгипщӏ зэрыхъумкӏэ. Ахэм мастер-класс иджыри ягъэлъэгъуэн хуей, влюбить профессию жэуэ и цӏэу. Абы сыт къикӏыр? Сабийхэр, я анэ-адэхэр, профсоюзым щыщхэр щысу, уэ уи ӏэнатӏэ епхауэ, уи профессием епхауэ яжепӏэн хуей, ягу ирихьу езыхэри мис абы елэжьыну хуеин щхьэкӏэ. Мис апхуэдэхэм зыхудогъэхьэзырхэщ. Нэрыбгипщӏ жыхуэпӏар зэрыурысейуэ щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм щытекӏуауэ пщӏыра къекӏуэлӏэнур ара? Езы конкурсым де регион къэскӏэ зы нэрыбгэ щыӏэнущ. Ауэ а икӏэ дыдэ конкурсым де нэрыбгипщӏ къудей нэсынур. Гурыӏуэгъуэ. Уэ уи закъуэ кӏуэнур? Хьэуэ, дэ ди правительствэм де Министерствэ образования щыщу абыи зы нэрыбгэ зытӏу гуэрэхэр, ну, делегацэ хуэдэу нагъэкӏуэнухэщ ахэри. Ӏуэхугъуэр зыгъэлъэгъуэнур, зэпеуэм хэтынур уэра, уэ гъусэ уиӏэу укӏуэну? Пэжкъэ? Аращ зэрыхъур. Уи егъэджэныгъэмкӏэ а псоми ахуэдэ ехъулӏэныгъэхэм ухуэзышэр уи псэм дэщӏауэ узыпэрыт ӏэнатӏэра, щӏэблэм щӏэныгъэ яхэплъхьэныращи, сыт хуэдэ гупсэхугъуэ къыуитрэ уэ а лэжьыгъэм? А ябгъэцӏыхур езы щӏэблэм зрагъэщӏэжауэ утыкум къыщихьэм и деж я ӏэнатӏэр, я ӏэщӏагъэр яцӏыхуу щыплъагъукӏэ дауэ зыхэпщӏэрэ? Сабий щезгъасэм де сабийм ар къыгурыӏуэу слъагъумэ, нэхъи нэхъыфӏу зэригъэцӏыхуу, икӏэ икӏэжым къиуха нэужь уже лэжьапӏэ фӏыуэ къигъуэтауэ щытым де зыгуэрэхэм декӏэ сэ нэхъи нэхъыфӏу хищӏыкӏыу зэзэмызэ мэхъу апхуэдэ къэзыухахэр де къакӏуэу сытмэ, зыгуэрэкӏэ сэ даже сочэнджэщхэ. Мис мыр мыпхуэдэу дауэ нэхъыфӏ хъунэт жызори. Мис абы фӏыуэ зэригъэцӏыхуауэ, фӏыуэ хищӏыкӏыу къыщыслъагъум де ар куэд и уасэщ. Цӏыхур зэбгъэджа сытар сэбэп хуэхъуауэ, еджэу, абы елэжьыжу, дахэ цӏыкӏуу и гъащӏэр фӏыуэ ищӏу сыту плъагъумэ, ар зэрыжысӏам хуэдэу куэдщ. Дэтхэнэ егъэджакӏуэри зыщӏэхъуэпсыр ара? Мащӏэу уи еджакӏуэр нэхъ щхьэпэлъагэ хъумэ, Ара гупсэхугъуэр, пэжкъэ? Пэж, пэж. Упсэу, Давлет, уи ӏуэху фӏы ирикӏуэ, мис иджы Урысей зэпеуэ уздэкӏуэнуми текӏуэныгъэ уиӏэу Тхьэм укъытхуигъэкӏуэж. Тхьэ фигъэпсэу. Акъылыр ӏуэхум и лъапсэщ. Дауикӏ, акъылыращ цӏыхум и щыӏэкӏэ-псэукӏэр езыгъэфӏакӏуэр. Цӏыхум и дуней тетыкӏэм пщалъэ хуэхъури абы и пщӏэ къыхуэзыхьри щӏэныгъэ бгъэдэлъырщ. Щӏэныгъэр зи гъуазэ ӏэщӏагъэлӏхэр нэхъыбэу лъэпкъым Тхьэм кърит. Фӏыкӏэ.